Tikulandireni kulikonse kumene muli madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi nkhani mwa tsatanetsatane za 7 koloko, koma poyamba pa nkhanizi nayi mitu yake. Chipani cha UTM chati chidzapambana chisankho chaka chamawa ngakhale kafukufuku wa Afrobarometer akukamba zina. Anti-Corruption Bureau yati ndiyokondwa ndi chigamulo chololeza boma kulanda nyumba ya apomphwiyo. Ndipo munkhani zina usiku uno, Synod ya Livingstonia yachenjeza kuti amalawi ambiri adzatha kukhalabe osaphunzira pofika mchaka cha 2030. Tindi nkhani zimenezi kuphatikizanso zina kotero kuti ngati mungathe tikhale limodzi. Ndipo nazi nkhanizi bwino lomwe. Mtsogoleri wa UTM Dalitso Kabambe wauza otsatira chipanichi kuti asade nkhawa ndi zotsatira za kafukufuku wa Afrobarometer. Kafukufukuyu wasonyeza kuti ndi anthu awiri mwa 100 aliwonse amene akanasankha chipani cha UTM dziko lino likanachititsa chisankho mwezi wa August chaka chino. Koma poyankhula pa misonkhano imene achititsa mboma la Mangochi, Akabambe ati chipanichi chitha kutenga boma chaka chamawa. Kumeneko mtolankhani wathu ndi Yohani Simon watitumira zambiri mu ripoti imene akuwerenga ndi Eric Msikiti. Akabambe ati kafukufuku wa Afrobarometer anachitika pa nthawi imene chipani cha UTM chinalibe mtsogoleri kutsatira imfa ya Asaulos Chilima. Akabambe auza otsatira chipanichi kuti kafukufukuyu atachitika pakadali pano zotsatira zake zitha kukhala zosiyana kamba kuti chipanichi tsopano chili ndi adindo. Pa mfundoyi Akabambe ati amalawi asade nkhawa kamba kuti zinthu zayamba kuyenda bwino tsopano mchipanichi ndipo chili ndi mwayi wodzapambana chisankho cha chaka chammawa. Iwo atinso chipanichi chili ndi achinyamata ambiri amene ali ndi mphamvu komanso luntha lothandizira kuti chuma cha dziko lino chikwere. Poyikirapo ndemanga, mmodzi wa akuluakulu a chipani cha UTM a Yusuf Kusweje anati chipanichi ndi chokhacho chimene chilibe mbiri yosakaza chuma cha boma. Kenaka Akusweje alimbikitsa otsatira chipani cha UTM kuti akhale odekha komanso apewe ziwawa, atipoti chipanichi chilibe mbiri ya ziwawa. Akuluakulu ku konsolo ya Blantyre ati chiwerengero cha milandu ya nkhanza chakwera kuchokera pa 1200 chaka chatha kufika pa 1300 chaka chino mbomali. Komabe mmodzi mwa akuluakulu ku konsoloyi, Stefano Joseph, wati bomali likuchita bwino pa nkhani yolimbikitsa anthu kuneneza mchitidwe wa nkhanza. Joseph anena izi pamwambo okhazikitsa masiku olimbana ndi mchitidwe wochitirana nkhanza umene unachitikira ku Lunzu mbomali pachisanu. Izi ndi zina zimene Joseph anauza atolankhani. Nkhanza zinso zimachitikadi kwa azibambo, ndipo ifeyo ngati Blantyre District Council ndi council imodzi imene ikulimbikitsa kwambiri kuti azibambo asamachitidwe nkhanza. Unduna wathu unakhazikitsa imene timati Male Engagement Strategy, kapena kuti ndondomeko yoti kodi azibambo tingawafikire bwanji kuti nawonso tithese nkhanza zimene akumana nazo. So tili nawo azibambo amene akusogolera nkhani imeneyi ngati timati ma champion amene anabwera poyera kuna kuti ifeyo titsogolera kuti nkhanza kumadera kwathu zichepe. Tinawo ochuluka ndithu madera ngati kunoko kumene tili kwatiye kuntaja ndi matiyena mothandizana ndi mabungwe ngati Fosese, Manaso ndi ena amene akutithandizira kuti nkhani imeneyi tiyifikise. Tikuwafikira kwambiri kuzera magulu ngati mababa shop komanso mabawo mmene iwo amapezeka pakolingana kuti malo mmene mapezeka azibambo azimayi ambiri samakhalanso kuti ali momwemo. Pakadali pano bungwe la YouthNet and Counseling Yoneko lati ndilokhumudwa ndi kuchedwa kwa milandu yokhudza nkhanza makamaka zochitirana nawo ana. Asewenthe Chipopsa ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungweli. Timaziwa kuti nkhani zokhudzana ndi kugona ana zimatenga nthawi yamakhala maumboni. So nthawi zina zimathekanso anthu akapita ku court, mwina court ali busy, magistrate ali busy akubwerera, pitanso ali busy akubwerera. Komanso taona kuti amene akakhala kuti amene wachita nkhanza imene ndi munthu wa ndalama, kesi yake kuti iyende mwachangu mwachilungamo penanso zikakhala zovutirako. Kuphatikizaponso amene ali andale akapanga
nkhanza imene yogwirira ana tili ndi nkhani zingapo zomwe tikuziyendesa zomwe sizikutha koma tikuona mwina ifa cha position yawo chilungamonso mbali ina sichikuyenda. Kuchiradzulu mmodzi mwa akuluakulu ku konsulo ya bomali a Patience Banda wati milandu yokhudza nkhanza yoposa 1000 yachitika mchakachi. Malingana ndi a Banda, yambiri mwa milanduyi ndi yogwiririra komanso kukwatitsa wana. Iwo anena izi pamwambo okhazikitsa masiku 16 azochitika zothetsa nkhanza. Kumeneko kudapita mtolankhani wathu Thomas Kachere. Abanda ati ndikofunika kuti mabungwe abwere pamodzi ndikugwirana manja polimbana ndi nkhanza. Kuchiradzulu kuno kuti malandira makesezi ochuluka amene amakhala kupitisa pasogolo mchitidwe wa nkhanza, kugwirira mchitidwe wolandana katundu, mchitidwe wokwatisa ana, zimene zimachulukira kwambiri malingana ndi zimene zikuchitika mdziko mwathu. Anthu ife tilibe zotiyenereza zambiri, monga kati chakudya tilibe, ndi anthu amene mwina tikakwatisa mwana mwansanga tipezako sopo, tipezako shuga, tipezako thandizo. So makolo samaona kuti mwana aphunzire koma amapeteza kuti akwatisa ana mwachisawawa. Komanso mchitidwe wa kugwirira umachitikanso malingana ndi kuti anthu masiku ano basi amaona kuti ufulu umene ali nawo basi akhozochita chimene angachite. So timalandira makesezi osiyanasiyana ochuluka amene amachuluka kwambiri ndi ogwirira komanso ma early marriages amene okwatisa ana asanafike msinkhu wokwatira. Mlendo olemekezeka pamwambowu yemwe ndi wapampando wa konsulo ya bomali a Patrick Chimtengo ati akufunitsitsa pakanakhala malamulo akudera kuti athandizire kuthana ndi nkhanza. Iwo anapemphanso anthu kuti asamabise akakumana ndi nkhanza. Tili milandu yochuluka pafupifupi 1907 koma izizi zakhala zikuchitika chonchi chifukwa choti mbuyo monsemo tinalibe ma bylaws kapena malamulo ena apadera amene amatipasa mphamvu kuti mwina tikakumana ndi zinthu ngatizi tizitha kutengapo mbali. Koma apapa tikugwira ntchito ndi anzathu amabungwe osiyanasiyana amene si aboma komanso ena mwa mabungwe enanso amene amaona za nkhanza za ana komanso osayiwala anzathu a polisi kukhoti kumakamaka kuti atithandizire tikhale ndi malamulo tina tapadera timene tingatithandizire ife ngati Chirazo District Council kuti tikaona nkhanza za mtundu ngati umenewu tizitha kutengapo stepe osaopa kuti mwina anthu aja kusokolo kumwinanso atha kuzatisomera. Phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la pakati pa boma la Chiradzulu a Mark Times Malowa athokoza anthu onse omwe anakonza mwambowu pogwirana manja. Mwambowu omwe unachitikira pa sukulu ya primary ya Goleka Catholic unayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera pa roadblock ya Yasini. Ena mwa omwe anabwera pa mwambowu ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la pakati pa boma la Chiradzulu a Mark Times Malowa ndi ena ochokera ku mabungwe a Development Aid from People to People, DAP, Young Women Rise, Yooli ndi UNECO. Ino bambo sininathane nanu ndikiyankhulabe kuka ninanji wanu mwana kumpasa ndalama ya school fund koma ulendo mmakwalala kukamwa ambuye mtengere. Bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB lati ndilokondwa ndi chigamulo cha bwalo cha Supreme chololeza boma kulanda nyumba ya Apomphiyo. Amphiyo akuganizidwa kuti adapolamula milandu yakatangale koma pakadali pano iwo adathawa mdziko muno. Pa nthawi imene amawamanga iwo anapereka nyumbayi kuti imene ndi ya ndalama zokwana 690 million kwacha ngati chikole. Aigrita Ndala ndi wofalitsa nkhani ku bungwe la ACB ndipo akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Isaac Salima. Nyumba imene ijayo ndi nyumba imene idaperekedwa ngati chikole nthawi imene Apomphiyo anagwidwa mu 2014 pa nkhani za Kashigeti. Chinali chikole chimene chimodzi mwa chikole zimene zidaperekedwa ngati potuluka belo zimene adapereka akhoti kuti akwaniritse ndipo nyumba imene yadayipereka ngati chikolecho. Ndiye pamene iwo aja anapezeka kuti belo ija sakuyikwaniritsabe sakubweranso ife ngati bunga malinga mwa malamulo tidayenera kupita ku court ndipo tidapita ku high court kukanena kuti awawa sakukwaniritsa ndondomeko zimene mudawapatsa za belo zija ndipo ife tifuna kuti muchotse titenge zonse zimene zidayenera kuti zitengedwezo. Ndalama zidatengedwa kale zimene zidapita ku boma komano chimene chidatsala chinali nkhani ya nyumbayo ndipo nthawi imene ya high court adativomereza kuti nyumba yonse ikuyenera kuti ipite ku boma komano akazi awo anapita ku Supreme Court
kukasuma kunena kuti akuona kuti sizinakhale bwino. Ndipo dzuloli Supreme Court pamene pane majaji 9 yagwirizana ndi zimene High Court idanena kunena kuti nyumba imeneyi ikuyenera kupita kuboma, ndipo palibe kuphwanyidwa lamulo kuna kulikonse kumene kudachitika popanga chigamulo chimenecho. Moti panopo tikamba pano nyumba imeneyi ndi nyumba ya boma, ili m'manja mwa boma, ndi nyumba ndithu ya mtengo wake chifukwa pafupifupi panopo timakamba za 690 million. Zaka zambiri zapita chisamutsireni likulu la boma kuchokera mu mzinda wa Zomba kupita ku Lilongwe kutsatira ganizoli mchaka cha 1975. Ntchito za chitukuko zambiri zakhala zikuchitika mu mzinda wa Lilongwe, koma posachedwapa chitukuko chimene chakhala chikupatsa anthu chidwi ndi cha msewu wapamwamba. Koma pali mafunso pa zandondomeko zimene zakhazikitsidwa pofuna kuteteza chitukukochi. Rebecca Chimjeka ali mu mzinda wa Lilongwe ndipo walemba ripoti limene akuwerenga ndi Pemphero Malimba. Mafunsowa akufunsidwa chifukwa ngakhale ku maofesi aboma ku Capitol Hill mu mzinda wa Lilongwe komwe kumakhala chitetezo, chitukuko cha magetsi ogwiritsa ntchito mphamvu za dzuwa zinabedwa. Mukangolowa mu mpanda wa maofesi abomawa mumachita kuwerenga mapolo a magetsi omwe anadulidwa. Kafukufuku yemwe Times inapanga wapeza kuti ngakhale anayika njira zotetezera zipangizo m'malo osiyanasiyana monga zikwangwani, khonsolo ya Lilongwe ilibe lamulo lililonse lomwe lingathe kukhawulitsa anthu opezeka ndi mlandu woononga zinthu monga magetsi ndi zikwangwani. A Jackson Banda amene amapanga bizinesi yoyendetsa njinga ya moto mu mzinda wa Lilongwe ndipo ali ndi maganizo oti aliyense akapezeka akuononga magetsi omwe ayikidwa mu msewu wa M1 adzikhala moyo wake wonse ku ndende. Aliyense amene angapezeka akudula zinthu zimene zizi ndoti ndi life prison kufa chitukuko chandani chaife adzakhala moyo wonse ku ndende chifukwa chitukuko nchamuyaya monga mmene zikukhalira ndi vision ya 2060. Amwaijere nawo akuti mwina zikwangwani zomwe akuyika mu msewu ya mdziko muno kuphatikizira mu mzinda wa Lilongwe zidzikhala zoti anthu sangachotse. Mneneri wa bungwe loyang'anira misewu mdziko muno Aposha Kajanga ati anthu ambiri akudandaula za izi, ndipo Kajanga posachedwapa anaulula kuti kafukufuku yemwe anapanga adaonetsa kuti anthu amzigawo zakumwera ndi pakati ndi omwe amaononga zipangizo za misewu. Mizinda ya Blantyre, Lilongwe, Mzuzu pang'ono madera mmene mumuzi kwangwani zikuchotsedwa kwambiri, ndi chinthu chimene chimapangisa kuti misewu yathu isakhale yotetezeka chifukwa tikamamanga nsewuja timawumanga choyamba kuti ukhale olimba, chachiwiri kuti oyendapo pa nsewu paja adzakhale otetezeka. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe Esther Sagawa wati khonsoloyi yakhale kukambirana ndi mabungwe osiyanasiyana kuti athandizane poteteza zikwangwani komanso magetsi omwe akuyikidwa m'misewu. Tikhale tonse pamodzi kuti tipange safeguard maujeni amene wa street lights amene wa tipeze njira yabwino chifukwa choyambira tikufuna kuti wina atengerepo phunziro kunena kuti kuononga chimene chili cha property amene ya dziko ndikolakwika, makamaka ma street lights aja ndikolakwika. Ndeno aphunzirapo bwanji pamene wina wapatsidwa ujeni chilango chokwanira bwinobwino komanso chilango choti wina wake chimpangise kuti asakapangiso zimene nzake ujanapanga ndi zimene zingathandiza. Mneneri wa nthambi ya polisi mdziko muno apita kalaya wati apolisi ayika njira zotetezera zipangizozi. Pali njira zambirimbiri zimene tikugwiritsa ntchito ngati apolisi pofuna kuteteza katundu ngati ameneyo. Tikuchita mapatrols usana ndi usiku madera monse mmene muli katundu wa boma ngati ameneyo. Kupatula zimenezi tikuphunzitsanso anthu makamaka pa kufunika kuti azipanga report kwa ife apolisi pamene akudziwa za anthu amene akuba kapena kuononga katundu wa boma ngati ameneyo. Koma chosangalatsa nchakuti ngakhale anthu anachotsa magetsi ena mu msewu omwe unayambirira kumangidwa kwa 18 kupita ku 49, magetsi ena akadalipo. Bungwe loona za misewu lidaulula kuti likonzanso malamulo atsopano okhudza anthu omwe amaononga zipangizo za m'misewu, koma pakadali pano lamuloli sanalikambirani ku nyumba ya malamulo.
mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane madzulo ano kukufikani kuchokera kuno ku Times Television. Tini nkhani zina zambiri posachedwapa. To all our believers, to the Niger Gunners of Globe Road, all you Artetas of Africa, of Accra, of Maputo, of Oimbo, the legends of legends down Lusaka way. We hear you. Now hear us. Obrigado. Talo. Betway, the official global betting partner of Arsenal. Growing a green and climate change resistant Malawi together is a core value of the European Union. The EU is providing technical support to the energy sector for the modernization and industrialization of the Malawian economy and of the electricity sector by implementing necessary reforms and promoting private sector investment. The EU is also partnering with various stakeholders in Malawi to promote the growth and sustainability of productive use of energy products in the Malawian market. This project comes in to see how we can enhance the off-grid energy technologies, which we normally call productive use of energy products, on how they can be used to generate income and therefore promote sustainability of clean energy technologies in Malawi and contribute towards inclusive development for our country. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not as sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Popita nkhani zathu madzulo ano zipani za PP ndi Malawi Forum for Unity and Development mafunde zati mgwirizano wawo ukhala wosiyana ndi mgwirizano wa Tonse Alliance. Akuluakulu a zipanizi auza atolankhani mu mzinda wa Blantyre kuti mgwirizanowu ndi wopindulira Amalawi. Zipani ziwirizi ndi zoyamba kulengeza mgwirizano wawo poyera. Abeni Chakame ndi mlembi wamkulu wa chipani cha PP ndipo akuyankhula ndi Isaac Salima. Malawi ayembekezere chitukuko chenicheni komanso upangiri weniweni pakatipa Katangale yangokhala nyimbo ngati yakutchalichi yokuti mukayimba kumene kuja mwaisiya tikhoza kufunsa mtundu wa Malawi kuti kuyambira 2014 ndi uti uyo amene anazengedwapo mlandu wa Katangale ndikutha kuti tingasonye njala koma kucha kwa siku kuda kwa siku tikumva ndithu nkhani za nkhani zopakula chuma cha Malawi zimenezi tikunena kuti iyayi ifeyo ngati tili anthu olikonda dziko lathu tiyeni tigwirane dzanja tiyeni tibwerese utsogoleri wa chikondi chenicheni cha Malawi choncho Malawi ayembekezere chitukuko. Sirodi ya Livingstonia ya mpingo wa CCAP yachenjeza kuti Amalawi ambiri adzatha kukhalabe osaphunzira pofika mchaka cha 2030. Moderator wa Sinodi Mbusa Jairus Kamisa wati izi zitha kukhala chonchi kamba kakulowa pansi kwa maphunziro mdziko muno. Kutsatira izi Kamisa ati pakufunikira mgwirizano potukula maphunziro kuyambira msukulu za mmera mpoyamba, primary, secondary mpaka na zaukachenjede. Sam Kalimira akusimba nkhani yonse kuchokera mu mzinda wa Mzuzu. Mbusa Kamisa anayankhula izi pomwe amapereka mphoto kwa sukulu komanso aphunzitsi omwe achita bwino pa nkhani za maphunziro mu Sinodi mwambo omwe unachikira ku Mzuzu. Cholinga cha kupereka mphoto kwa sukulu komanso aphunzitsi ndi kunena kuti kuwalimbikitsa
kuna kuti adzilimbikira ntchito komanso kuti kula maphunziro mu sinodi ya livingstonia. Iwo anena kuti vuto la malo ophunzirira komanso ophunzitsira komanso kuchepa kwa aphunzitsi kukuchititsa kutsika kwa maphunziro mdziko muno. Ma infrastructure, ma classrooms, muli ma schools ena makamaka kumuzi ana mpaka pano kuphunzira pasi pamtengo mwina ma buildings oti sali bwinobwino zikhoza kupangisa kuti education yathu Malawi muno isakhale yabwino. Mkulu wona za maphunziro mu sinodi ya livingstonia Joseph Munyemberi anati mapulani a sinodi kuna kuti zambiri zichitika pa makina a internet kamba kuti dziko pano likuchita zinthu mwamakono. Tikuona kuti ana athu ambiri masiku ano akutaya nthawi yayitali pa magadgets ngati foni, ma TV, chani. Ndiye maloto athu ndiwoti nafeso mwina tilowere komweko kuzimene amazikondazo ngati amakonda foni nafeso tilowe ku foni komweko. Foni yo ikhale mphunzitsi ziphunzitsana athu a sukulu ngati amakonda TV tilowere komweko ku TV. Kumambowu sukulu ya atsikana ya Ekwendeni Girls anati ndi imene yachita bwino komanso ophunzira ake ndabe anakhonza ochuluka chaka chatha. Mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya Ekwendeni Girls a Evelyn Nyirenda anati kuchita bwino kwa sukuluyi ndikamba kuti ana sukulu ndi aphunzitsi amasunga bwambo komanso kulimbikira pa maphunziro. Reserve Bank ya Malawi yayamikira sukulu ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS poyika chidwi pa ukadaulo wa insurance. Izi zikudza sukuluyi itakhazikitsa maphunziro a degree ya insurance. Mmodzi mwa akuluakulu a bank ya Reserve Paul Nyirenda wati maphunzirowa apititsa patsogolo ntchito za insurance mdziko muno. Thomas Chilaya walemba ripoti koma akuwerenga ndi Elvis Howahowa. Anyenda ari kusoka akadaulo ntchito za insurance mdziko muno kukhala kukulepheretsa kukula kwa ndondomeko zolimbikitsa ntchitozi. Iwo ati zomwe sukulu ya kuchenjera ya MUBAS yachita pokhazikitsa maphunziro a degree mdziko muno zikugwirizana ndi ndondomeko yolimbikitsa ukadaulo omwe ndi ofunikira pa ntchito zachuma. Sukulu ya ukachenjede ya MUBAS ikuyambisa maphunziro atsopano a insurance ndi risk management. Ichi ndi chinthu chopambana kwambiri mu mbali ya insurance chifukwa tikakhala koyamba kuti ana sukulu akhoza kuphunzira insurance m'Malawi muno. Choncho ndi maphunziro amenewa omwe azichitika pa sukulu ino ya MUBAS zithandiza kuti anthu ambiri akwanise kuphunziranso maphunziro amenewa a insurance. Wachiri kwa chancellor wa sukulu ya MUBAS Nancy Chitera ati university yachilimika pa ntchito yolimbikitsa maphunziro ogwirizana ndi zofunikira za makampani. Program imeneyi tinayamba chifukwa chonena kuti nthawi imene timagwirira ntchito limodzi ndi insurance sector anationetsa kuti pali gap imene ilipo. Tikaona anthu amene akugwira ntchito mu field imene iyi muona kunena kuti ali ndi certificate kapena diploma ya mayeso olimbidwa kuchoka kunja. Komanso apo ayi ngati alibe certificate kapena diploma imeneyi ndiye kuti ali ndi bachelor's degree yoti anakaphunzira kunja. Ndiyeno komano tikaona industry imeneyi ya insurance muno is ndiye ikulu. Mtsogoleri wa bungwe la Insurance Institute of Malawi Robin Kamanga ati programu ili ndi kuthekera kupititsa patsogolo ntchito za insurance mdziko muno. Kalekale ifeyo timangophunzira ndi mabodi akunjawo ku UK ndi kulemba mayeso munthu mpaka fika kuzakhala chartered. Ndiye taona zimenezo ndi mavuto amene tikumana ndi mavuto achuma forex imene kuvutira komanso maphunziro ndotula kwambiri kumapanga kunja. Ndakhala chinthu chapafupi kuti tipange zinthu za loko. Ndiye MUBAS atabwera kuti tipangire limodzi ifeso tinathama kuti anzathuwa afuna tithandize. Maphunziro wako yembekezeka kuthandiza kupereka luso la ntchito ndi chitukuko pa nkhani zokhudza insurance mdziko muno. Ndi nkhani imeneyi tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano koma tisadapite na insemitu yake. Chipani cha UTM chati chidzapambana chisankho cha chaka chamawa ngakhale kafukufuku wa Afrobarometer akukamba zina. Bungwe la Anti-Corruption Bureau lati ndilokondwa ndi chigamulo chololeza boma kulanda nyumba ya apomphiyo. Ndipo Synod ya Livingstonia yachenjeza kuti amalawi ambiri adzakhala osaphunzira
pofika mchaka cha 2030. Nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano kuchokera kuno ku Kanema 1 wa Times ndi zomwezi, ndipo ndimakupatsirani nkhanizi ine Brian Banda. Usiku wabwino.